ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯉꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯕꯨꯠꯀꯤ 5ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛꯇꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ, ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯄꯔꯤꯖꯥꯠ ꯑꯗꯨ ꯂꯣ ꯈꯨꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯊꯪꯅꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯥ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯀꯥ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯈꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯊꯥꯡꯖꯤꯟꯕꯒ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜ ꯃꯌꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯨ ꯈ꯭ꯌꯥꯎ ꯈ꯭ꯌꯥꯎ ꯆꯨꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕꯒ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯥꯆꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯐꯝꯃꯒ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯣ ꯄꯔꯤꯖꯥꯠꯅ ꯎꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯨꯁꯨꯛ ꯃꯨꯕ ꯑꯃ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯝꯃꯒ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯁꯨ ꯎꯔꯛꯄꯅ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯀꯤꯕꯅ ꯆꯦꯡ ꯈꯩꯕꯒꯨꯝꯅ ꯈꯩꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯜꯗꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯞꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ, "ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯁꯤꯗꯤ?" ꯑꯃꯨꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯄꯔꯤꯖꯥꯠꯀꯤ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯑꯗꯣ ꯆꯤꯡꯒꯨꯝ ꯆꯤꯡꯒꯥꯟꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯠꯇꯗꯤ ꯀꯥꯡꯊꯣꯛꯆꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯛꯄ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯄꯥꯟꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯄꯨꯡ ꯊꯤꯜꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯄꯨꯡ ꯈꯨꯊꯤꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯤꯟꯕ ꯄꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ꯫ ꯂꯥꯏ ꯀꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯥꯎ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯄ ꯑꯗꯣ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯌꯦꯡ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯒꯠꯄꯅ ꯊꯣꯡꯒꯤ ꯄꯣꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯒꯦ ꯊꯥꯡꯀꯠꯂꯝꯕ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯥꯡꯗꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯄꯥꯟꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯀꯞꯅ ꯂꯥꯎꯅꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ, ꯃꯤꯀꯞ ꯃꯤꯔꯥꯎꯈꯣꯜ ꯉꯥꯛꯇꯅ ꯅꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯄꯨꯡ ꯊꯤꯟꯕ, ꯀꯔꯇꯥꯟ ꯈꯤꯡꯕ ꯃꯈꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯦꯞꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯄꯨꯡꯖꯥꯟ ꯌꯩꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯎ ꯌꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅ ꯃꯄꯥꯟꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯑꯉꯥꯎꯁꯅꯥ, ꯅꯤꯡꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ, ꯏꯅꯦꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯁꯤꯒꯦ? ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯂꯣꯏꯗꯨꯅ ꯅꯪꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯂꯕꯀꯣ? ꯄꯦꯟꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯈꯜꯂꯨꯔꯒ ꯏꯅꯦꯗꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯅꯥꯎ ꯅꯤꯄꯥ ꯄꯔꯤꯖꯥꯠ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯊꯟꯇꯅꯣ ꯍꯤꯡꯍꯧꯒꯗꯣꯏꯁꯤ? ꯃꯥꯒꯤꯗꯤ ꯅꯪ ꯅꯠꯇꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯏꯅꯦꯒꯤ ꯑꯉꯧꯁꯅꯥ, ꯏꯅꯦꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯁꯤꯒꯦ?" ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯇꯦꯡꯊꯥꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯄꯔꯤꯖꯥꯠ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯑꯗꯣ ꯈꯣꯡꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯡꯈꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯞꯂꯒ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯁꯤꯜꯗ ꯄꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯉꯥꯎꯁꯅꯥꯅꯤ꯫ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯁꯤꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯧꯅꯕ ꯆꯠꯅꯕ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯁꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣ꯫ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯃꯁꯤꯕꯣ? ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯣ ꯏꯅꯦ ꯀꯕꯣꯛ ꯂꯩꯒꯤ ꯃꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦꯗ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯔꯤꯖꯥꯠꯇꯨ ꯃꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯣꯡꯃ ꯀꯥꯡꯗꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯇꯝꯅꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯇꯝꯅꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦꯗ꯫ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯁꯤꯟꯕꯗꯤ ꯁꯨꯝꯗꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯃꯠꯇꯗꯤ ꯑꯩ ꯈꯪꯅꯤꯡꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯨꯔꯤꯕꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩ ꯏꯊꯟꯇꯅꯤ꯫ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯒ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯀꯝꯗꯧꯒꯅꯤ? ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯄꯗꯤ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯗꯣꯂꯥꯟ ꯃꯊꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯄꯔꯤꯖꯥꯠ ꯑꯗꯣ ꯊꯤꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯎꯒꯤ ꯗꯣꯂꯥꯟꯒꯤ ꯀꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯀꯥꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯗꯣꯂꯥꯟ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯀꯥꯈꯠꯄꯒ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯒꯤ ꯄꯗꯥꯔ ꯑꯗꯣ ꯄꯗꯥꯔꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯣꯟꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯂꯋꯥꯏ ꯂꯨꯇꯣꯟ ꯁꯝ ꯑꯗꯣ ꯆꯞ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯄꯔꯤꯖꯥꯠ ꯑꯗꯣ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯃꯝꯇꯪ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯣ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯡ ꯊꯤꯟꯕ, ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄ, ꯐꯤꯉꯧ ꯁꯦꯠꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯥꯞꯄꯒꯤ ꯀꯨ ꯑꯃ, ꯀꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯅꯥꯛꯃꯛꯇꯅ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏ ꯁꯦꯠꯄꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯄꯔꯤꯖꯥꯠꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯅꯤꯛꯄꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯄꯔꯤꯖꯥꯠ ꯄꯗꯥꯔ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯀꯤꯃꯟꯕꯗꯒꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯥꯏꯅꯕ ꯐꯛꯂꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯊꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯛꯄ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯐꯝꯊꯔꯛꯂꯤ꯫ "ꯁꯅꯥꯔꯩ,
ngasi aigi imit asida uribasibo mani sanaraini sanaraina ikhoigi yumi khol asida kari maram gino maki thawai asina sanglakliba kaino aina tawgadabasibo phari ai ngasima asumna lilabasu ai hayangmak ine kapok leiga tanaduna akhang ai kaya thidaba yaroi asumna imung asida tawtuna leirabadi yumasi kanamatana aingondagi hawraga leiba ngamlaroi ngasi ai ngasimadi ai kirabasu kina khanglagi ashomdana kamdauri ahing adumaktada mongpham mayagi lampak masa high voltage tower leiba adugi manak maktada masa aduda phi amata thongdaba ahing aduda but sanari misik miracle tadraba ahingi matam aduda mang adudagi mi poloi khibagi maitan aremba maikak adu kotli maitan asiba taret khak aduga mangdudagi mi poloi khibagi maitan aremba maikak adu kotli maitan asiba taret khak aduga mang aduda hauba hangam sing ado makut aduna pat thatli hangam adu hekna but sanariba nipa ado wakal de khalli hangam si heklabadi mangda hawasi aduga hangam sara ama saw haituna makhoigi imung aduda pisilaba hangam si sarubadagi makhoigi imungi miyoi ama aina sorthatuna hatlaba matam aduda aigi ningbase thunglagani aiga nungainadaba marau lainakhiba khulasida leiba mi amatta aina hojikti lemna toklaroi magi numit mapok mai ado aina nauna amuk chamdoklagani loisinkidraba Bhoot asigi matingna Bhoot pret kaya ama kautuna aina ining tamna sananingba mawongda hojikti sanarani aibu khullai kaya sigi miyoi kanamatana singnaroida aigi ming haidokpa yadri ngasina parijat hoigi imung hayengna kaboklei hoigi imung ani asi hana otkiki aduga mathang tapna thengu gumna aroibada thebadagi henkhiba thengu lamjen aduni aina handaki matang asida changadoribasi sanaregi thawai asi aigi khuttani Bhoot asisu aigi khuttani khulasigi yaitong khomdombasu aini handakti aina kaidawa ngambage haibado namit titna loinamak uragani asi khallatuna hairiba loisinkidraba Bhoot asibu sanariba nipa ado wakal nungaina ahing aduda mang adugi maitan asiba amadi hangam ado thatpa haurakli polam sing adu putuna lawi aduda mathanta lai lauri aduda lakpa matam aduda huisen khongi huisen adu lauri aduda chatna leptuna adumak khongi mahakna huisen khongbadugi matung inna ikan kanadana mana sanariba Bhoot sing ado parijat hoigi ingkolda hauba hainau pambi masa amadagi fallaungna songtharai aduga huisen khongdiba makol adugi tung ilaklei huisen adu leptana adumak khongi lauri leiba adomda laklei Bhoot adu magi khuchet pairiba nipa adugi tung inarakli Bhoot ado nipa adugi khudung intuna haujikti huisen khonglakli nipa adu lauri aduda lepa laitana satli asum khara satlaga lawuk nakallamada farmasa amalaiba ado yaurakli farm adugi akoiba aduda chu pambi mayam amasu hawi aduga farm adu maktada laibakna saba amanba mi lainadraba yum amasu lairi yum adugi manung aduda Bhoot sanaba nipa ado changlakli mahaki matung aduda Bhoot adusu adumak inarai nipa ado changlakpaga Bhoot aduna thong ado thingsilli yum aduda nipa aduga Bhoot aduna yum adugi saijin mathak amada kakatuna famduna laikri Bhoot sanariba nipa aduna mahakni hekluba hangam yela ado mafam chana thammi mangdagi laurakpa maitan asiba taret ado mamang maktada thammi maitan adu ngarangta sikhiba sorat phau loidriba achauba kauba nipa amagi maital maikhakni surat sondriba asiba adugi thawai mi ado kauge khantuna maitan taret ado ahing nongyai aduda laurubani maitan taret aduda hangamuru khubam ama saisilli aduga masil aduda hairakli thawai nangbu aina kauri mafum kaida laibagi aina kawasi tarabadi aigi imang sida lepdaro nangi nasin sintha pigi
He thawai mangamak laktaba yadi laklo nanga aiga marup oisi he thawai adumna hairakpa aduda Loisinkhidraba thong ado mapalomdagi namakpadawna tawrakli thong namakpa adu uraga nipa adudi asuki matik penjarami o thawai nang laaba ko aina kawbada nang laaba thong adu mitna kuppada mathanta ge launa hangdok sarakli matam aduda phingau setpa achoba kauba nipa adugi thawai ado thongsil mapal aduda lepagalai achobugi thawai adu leptuna laibadu uraga Bhoot sanariba nipa aduna asumna hairei kaidorage nangdi adutana thanta leptuna lairibado lao changao lao achobugi thawai ado nipa adu yenglaga asumna hairei ai changaoi nangi nakta changaoi karigino nangna aiba mafam asida kauribasi ai ahingba nanga mari leinadi aidi ai karma loidabana sajin saya asida saidangduna leibani Sajin saya asida saidangduna leiba aidi nangna karigi kauri kadaino aigi maitan tare ado aingonda sino aigi mithin chedusu aingonda piyo ngarang aigi haksang sina maitana wakai khrabada karigino nakna aigi mithin chedo huraliba ado ahing aduda lona tumina lakhiba natra aduga ngasina amuk maitan taret amagasu ahingba nahakka asiba aigadi mara loba yabra Kadaino aidu piyo piro asabugi thawai aduna adumna haibadu taraga Bhoot sanariba nipa ado hairakli nangna adumna hairaga aina hekta taraina nangido pigadra nangi mithinsai amadi nangi maitanasi nangna pigani ningbra aina haiba yaw ngarangdagini natra aina haiba yaw hairisi handagi pradhangi election asida aibu kahallo Kullasigi Gram Panchayat asigi Pradhan oibada aigi iteng panglaba nangna aigi iteng panglaba aina nangi mithin chai soidana pigani natrabadi nang lairam lenda kaidongnungda ingna chikna laiba ngamloi nipa adugi wahi sing athuna achobugi ningamdraba thawai ado maithong laksingkhre aduga asumna hairei kayada marau leibano ahingba mino nangbu nasagi oijaba thibada asiba thawai aibasu sijinagi khallabako Aidi thawai aina matau karamnano mateng panggadabasi nangna haidorakliba haudorakliba wafam asi oithokloidaba wafamni namangda fauba khakmangano Bhoot sanariba nipa ado achaubagi thawai aduna haibasing ado munna taraga khaklawnano I adugi yamna usitana hairei mangdadi aina kaidongnungda mangludida aidi taibang asida thabak oina pangthokpa aduni pamlibasi aina haibasida nangna harau yadrabanina fari aibudi kasu kaidi aigidi Bhoot amasu isau sauna aigi iteng pangbina leiri adubu nangna kauriyabadi nangi karma loidri nangi mithin che asina nakoi imungi santhongda aina fumjilabadi karma loidringaida nangi anauba mikap miraukul ama nangi imungi laihoriba misak amagi anauba karmagi thaurang tauba hauba yari Nangi tung ilaknaba nangna sana yare ko aina fazana haibada nangna yadrabanina phatraba Bhoot sanaba nipa adugi wadu tabada achobugi thawai ado ningamdraba helakli fatraba nipa asina hariba singasi panghaida haiba natti magi machindagi thorakliba singasi asengba ngaktani singa khutke hek manakhiba mikop asida khudingmak asi mangbugi masakni songsinduna makhauri saramasi metki hairabasu magi thongna pomba ado mayeng tari magi potloibagi mithin chai asi nipa asina khutsan khibasina karigumba mithin chai asina khut salamdaba thoklo magi thongna pomba ado phudok langbadabani mahak laikhidabagi karma fawba loidri karma amamuk solabadi kamdoba madugi khallubada achobugi thawai ado laitaba ngamdri thawai oijarabasu phibam maduda magi imungi miyoising ado sokna ningdraduna Bhoot sanariba nipa aduna hairiba wafam maduda yarage lepli Bhoot sanariba nipa adu yengna asumna hairei hoi ai nangna haiba pumba adu yarage karino nangna aigi ifamdagi pamlibado hairo tawbatabu aigi imungi lemhauriba miyoi amatta matu nama sokhanba yaroi
Thawaidugi wadu tabada Bhoot sanaba nipa aduna asumna amuk hairei. Adunidana sumaina hoi mai tanaba yarabadi tatok tasin ngasaina yaramgadabani. Akanba wahai wata kwalei khunda sijinnaramgadra. Anang simako ado aina pamba haidingaida aigi haukiba wari khara lirakki. Wari asi taraga aigi apam karino haibado nangsu mayek sengna mamutana khanglagani. Ai haigi munataro. Sahi taragi mamangdani ai pradhan oirammi. Khungang asigi gram panchayat sigi oina nang haujikti aigi ming pandrabasu ai budi nangna kanano munna masak khanglamlagani. Haukiba ningamdraba aigi wari singasi nang ai budi waroganuko asauba. Gram panchayat ki bot haibasi bot masa oirabasu haujiki matamdadi candidate ama oiduna election thengnaba haibasi sel yamna sangi paisa yamna sangi sel mayam asina sak oiraga parja mayamni makhiyatu fakthoklaga sen singado ensin khraba matungda yamna wana bot kaduna ai pradhan oikhi adu election aduda changkhraba yamkhraba sen mayam ado hanjinaba hotnabada ai aronba thabak khara amadi tawkhi aina tawkhiba aronba thabak singado parijati mapa ibohal kabok lei makhoi ani sangduna aigi aronba khudingmak ado loinamak khangkhibani matamdo ai ngasisu kaudri asi hairaga Bhoot sanariba nipa asina mahangna pradhan oiringai ki sahi taragi mamangi wari ado ningsingakli wari adu thawai adugi mafamda mahangna tamlai lirai ingdam thagi numit amani pradhan adu nungsayai thuna hawai tharak alu haplaba fazana thonglaba sareng thongba ngaren famlaba tingkol ado faktuna sari sak saba loirakpa adu aidani matam maduda parijat ki mapa ibohal ado yamna sauna sumanglomdagi sanglakliba ado mahakna uri pradhan adu maithong laksilli haungna saramba ngaren famlaba sareng thongbugi mahau ado ibohal lakpa ubada onkri ibohal pradhan gi manakda sangsilai ibohal na pradhan sahib pradhana kaidori ibohal kari laire ibohal na sak pudi sari haibabu aruba wafam mamata pradhana sak pudi toklabani do kaidore kari laire kari haininge singnadana hayu ibohal na pradhan sahib adombu yam thajana khongang asigi miyamna ai samuk phauba songthoktuna ayuk nungthil numidang khangdana adumbu botbu karabadi haiduna yamna kanna sen chongduna hona jakhibani adubu pradhan sahibti prajagi isu piba oire NRSGS ki makhada khullasidda leiba praja singna job card chaduna nungtigi kusuman kharaba fanglabadi haiduna yum puriba singasigi sakhum mai mutnaba pradhan sahibna sinbiganu kaisu khangloi haina khanbiganu pradhan sahibna tawriba thabak singadu misam prajai khoina loinamak khangni matam maduda thongal lomdagi kabok laina lusingduna kholgi nupa nupi mayam ama pradhan gi yom aduda khomjilai kabok laina pradhan sahibna tawba thabak singbu aikhoina karigi khangloi pradhan sahib khakte natti sak sari basi aikhoisu sak sai khungang asigi sakhatnaba thadorakpa senthum kaya ama GP fan kaya ama pradhan sahibna loinamak tumina naro nasida haidanaba hotnabasi aikhoi haujikti loina khangli nayum sangoi asida paiba tractor lau khoina machine kabota mayamdagi hendokthana phautaknabagi machine kaya amasu forsen kaya ama lepsilibasi praja aikhoi gi saram thatlaga saram metlaga natro PMGSY scheme gi makhada khungangi lambi semu haidina tharakhiba selsing ado lambi semini koilas tharini haidana tan haibadawna tawa mathakta asumna koilas thaba haunabro pradhan sahib kabok lai ibohal amadi khungang miya madugi wahangda pradhan ado kai khumdoino khangdri adubu araiba midi natti rajniti tauba haiba mi haibasi ising litti maksu ngamnaba adumak khumginingli pradhan hairei noino lei khangbi leni ha noine hek palu lao isagi humang marana lepsin jaba iral ngaktani adumaina hailakanu ari yimada I nai tanani ko kari prama laidunano nakhoi ni yumpham yaudaba iral kayam siribasi nonsense
Ibohalna Pradhan Sahib Matek Mayada Nikhara Lolaga Asuma Sakpado Yaroi Agi Kutapai Basisi Amukta Yengbio RTI Tharure Right to Information Ega Sigi Makasida Misam Praja Amana Singnaba Wafam Amabu like Hai Taba Ngambagi Right to Constitution na Pirabani Ujikti Pradhan Sahib Kungangi Tadarakpa Senpam Kudingi report ado Sida Yaurabani Pradhan adu Mihul Sukidri Ibohalgi Wadu Tabada Matang aduda Kabok lay adusu Kay Amamgumna Makut Masatek tuna Songslai Aduga Hai Pradhan Sahib si Aikoi di Tazaduna Lairik Hai Kang Hai Kungang Maya Masigi Wakasingasi Matam Amada Yoitong Kamdong Basingi Manakong Yahonduna Kungang Asibu Sakwat Kadaba Maikaida Pura Kadaboy Ninglubani Adubu Mikup Asida Praja Ikoi Tazaba Pumba Asi Adom na Manghan Biri Lairik So Hiramdri Laisusu Kangamdri Pradhan Sahib ti Utong Ahobo Iramli Maral na Mapot Paraba Mahak Ado Kungang Miya Mamang Aduda Ikay Basopa Nangli Kara Lairaga Kungang Aduda Anaw Pradhan Amamuk Miyam na Kantuna Anaw Bulusing Bakhankri Tawdok Asigi Matung Ikay Basopa Nangkibana Afaba Tabake Tawdana Masagi Asoiba Aranba Sing Ado Sumthokpagi Mahutta Loisinkhidraba Bhoot ama faduna Nahongna na amuk Maiba tamduna Bhoot sanaba horakkibani Loisinkhidraba Bhoot asi sanaduna Miyoi kayagi matakta Mahakpu ikaiba sopa nangankibasing adugi matakta Bhoot asi thajinduna Laman kumankibani Miyoi kaya ama Pagtakna na sortatuna hatki Loisinkhidraba Bhoot asi Mahakna sanay haibadi Kanasu khangkiba natti Haukiba wari pumba adu liraba matungda Thawai adubu yengna Asumna harai Bhoot sanabani pa aduna Hauzikti Aigi haukiba wari pumba adu Nahakna tarabanina Aina nangi nafamda Pamlibasing asi Kabokle hoigi imung asi Ufulolan ba hayosi Khangidana ko Natraba Aina ngasay haibado Nakoigi imungi mi ama Aina amuk sortat pa haibado Bhoot sanariba nipa adugi wahaydu tabada Upay laytraduna Mahaksu hoy haituni yari Mahaki imungi mising ado Sokan ningdabana Bhoot sanabani pa aduna Masil aduda asumna soli Adunidana Haiba inba Thawai haibado Asumna amukam dauri Ngasaydigi kiyabana Masa adu tasin na layba Parizat ado Adumak paklang aduga panana Tumtha kiba kangawdri Adum na ningaydana kasiladuda tumningayda Mahaki alarm clock ado khonglakli Mahaki ayuki hek satpa matam adu yorakpada Mahaksu alarm clock ado khonglakpa adudagi mamit singli Masilda khangai khangjin asumna haidurai Oh idea sida tumdun lairi Akiba khangbra hairaga Nongsu ngangadaba kuidre sidi Amam ngan sinarakadori Ai loisillaga nauti hauragi Thenghinabani Adubu amuktangdi Thongnang marom sidagi Amuktangdi yengi Sumangda kana legi haibado Asi hairaga Thongnanggi padar aduda haidoktuna Kana legi haiduna yengi Adumna yengtoklubada Ngasagi pibam adudi karimata oiramdri Kanamata leiramdri Ponghang hangi Pungsik heksi Mahakti dolandagi kumtharakli